Тэры Петыр вайис сэтӧр, ӧльӧксан, сунсан, быд пельӧсӧ люкасян. Буретш тайӧ кывпесанъяс, буракӧ, быд верстьӧ морт вермас кокниа шуны. А вот посниыслы тайӧ кывъясысь уна шыпас оз кокниа сетчыны. Да найӧс челядь быть ас ногыс вежлаласны. Талун ми неуна висьталам, кыдзи да кор колӧ заводитны уджавны челядькӧд, мед налӧн артмис бура быд шы. Сёрниын тырмытӧмторъяс да торкалӧмъяс туялӧ логопедия. Тайӧ зэв на том наука. Наукалӧн торъя юкӧнӧн логопедия лоис сӧмын 19-ӧд нэм шӧрын. Таӧдз йӧзӧн лёка сёрнитӧм да шыяс торкалӧм вылӧ ёна некод эз и видзӧд. Тайӧ дженьыд кадӧн логопедия ёна вежсис. Ми огӧ кутӧй пырӧдчыны историяӧ да ӧткодявны став выль пыртӧмсӧ. Сӧмын висьталам, кыдзи талун уджалӧны логопедъяс да мый колӧ тӧд вылын кутны, медым зонпосни бура сёрнитісны. Добрый день, детвора! 3-6 тӧлысьсянь челядь заводитӧны шуавны медводдза шыяс. Во бӧрын заводитӧны ньӧжйӧник сёрнитны. Кодкӧ водзджык, кодкӧ сёрджык. Быд во кагалӧн кыввор сӧвмӧ, озырмӧ. Быд лун ныв-зонъяс заводитӧны шуавны унджык кыв. Специалистъяс тӧдчӧдӧны: 5 арӧссянь челядьлӧн вом да чужӧмын яйчик бура сӧвмӧ. Лоӧ верстьӧ мортлӧн кодь. А сідзкӧ, сійӧ вермӧ нин сёрнитны верстьӧ морт моз. Став шы стӧча шуӧмӧн. Но тадзи овлӧ оз пыр. Мукӧд зонпоснилы оз став шыыс кокниа сетчыны. Тшӧкыда найӧ торкалӧны шыяс, да найӧс вермӧны гӧгӧрвоны сӧмын гортсаяс. А теперь ещё дружнее. Слишком много ножек у собаконожек. Буретш со Визинса медводдза детсадйын уджалӧны том войтыркӧд, кодъяслӧн эмӧсь сёрнитан ногын кутшӧмкӧ шыбыльяс. Татчӧ воӧны зонпосни став Визин сиктысь ӧти либӧ кык во кежлӧ, медым велӧдчыны колана ногӧн шуавны став шыяс да мича сёрнитны. Врач назначает, кор колӧ логопедлы занимать, либо 2 арӧссянь, либо 3 арӧссянь. Но ми чукӧртам 5 арӧссянь группа. 5 арӧсӧдз налӧн сійӧ функциональнӧй на сідзи вермас лоны сёрниыс. 5 арӧссянь нин колӧ заводитны мича нин сёрнитны. И оз кӧ артмы 5 арӧссянь челядьыдлӧн, найӧ локтӧны миян дорӧ. Но век жӧ Виктория Иевлева тӧдчӧдӧ: став зонпосни логопед дорӧ мунтӧдз быть волӧны невролог дорӧ. Буретш тайӧ врач вермас висьтавны, кутшӧм туялӧмъяс колӧ вӧчны, медым стӧчджыка гӧгӧрвоны, кутшӧм мытшӧдъяс эмӧсь кагалӧн, кымын арӧсын колӧ шыӧдчыны логопед дорӧ да кыдзи венны сёрниын тырмытӧмторъяс. Та бӧрын нин логопед туялӧ-видзӧдӧ, кыдзи сёрнитӧ кага, кутшӧм шыяс сылӧн лёка артмӧны, а гашкӧ, найӧс ичӧт морт дзик оз висьтав. Сэсся быд ныв-зонлы логопед лӧсьӧдӧ торъя уджалан план. Ёнджыка оз кужны свистящий звукъяс, сійӧ с, сь, з, зь, ц. Шипящий звукъяс: ш, ж, ч, щ. Сонорнӧйяс: л, ль, р, рь. Вот татшӧм звукъясыс ёнджыка встречайтчӧны. Овлӧны, шуам, и в, ф, к, г, но сійӧ редкӧйджыка. Либо вообще оз шуны звукъяссӧ, либо искажайтӧны, либо торкалӧны мӧд звукъяс вылӧ. Давай сделаем громкий барабан. Д, д, д. Шире ротик открой. Д, д, д. Хорошо. Медводз челядь велӧдчӧны вӧчны аслыссяма сідз шусяна артикуляционнӧй гимнастика. Специалист индӧ, кыдзи да кытчӧ колӧ пуктыны кыв, медым ныв-зонъяслӧн артмис шуны колана ногӧн колана шы. Быд шы пуктӧм-сӧвмӧдӧм вылӧ лӧсьӧдӧма вель уна татшӧм упражнение. Буретш тайӧ упражнениеяс сетӧны позянлун сӧвмӧдны кыв, мед чужӧмлӧн чӧнӧръяс колана ногӧн уджалісны. Медым челядьлы кокниджык вӧлі найӧс сюркнявны пель сайӧ, быдӧнлӧн эм аслас ним. Ш, например, колӧ чашечка бура вӧчны. Если чашечкасӧ артмас кӧ, уже звук ш вермас нин петны. Для звука р, например, вӧчны громкий барабан. Д, д, др. И вот мед дыханиед вӧлі зэв чорыд, да, петас. Др. Звук л вылад, да, ёнджыка колӧ кывтӧ. Пиньяс сайӧ пуктыны и тоже шуны л. Тоже сійӧ колӧ петкӧдлыны, и оз ставыслӧн артмы сійӧ. Раз, два, три, четыре, пять. Убери. Ещё раз повтори. Ещё, ещё. Артикуляционнӧй гимнастиканад колӧ быд лун занимайтчыны, ну, на начальном этапе. А сэсся кор артмас нин звукъясыд, сэки позьӧ и не вӧчны. Вӧчӧны найӧ быд лун, асывнас локтӧны, пуксьӧны, и воспитатель найӧс контролируйтӧ, кыдзи вӧчӧны. А первойсӧ колӧ петкӧдлыны, конечно, кыдзи сійӧс колӧ вӧчны, кымын кутныс кывтӧ колӧ. Сэсся правильно ли найӧ вӧчӧны, мед кывйыд вӧлі шӧрас, а эз бокас кытӧнкӧ. Каждӧй группа звук вылӧ определённӧй артикуляционнӧй гимнастика. Первой вот велӧдам сійӧс, кодӧс, ну, ёнджыка колӧ, шуам, артмасджык. Кытӧнкӧ чуньнад кутыштны первойтӧ, потому что оз артмы. Сэсся кор нин велалас кывйыд, сэсся ачыс нин сійӧ вермӧ вӧчны. Татшӧм гимнастика зонпосни вӧчӧны некымынысь луннас. Асывнас садйын да рытнас гортаныс. Сэсся ставсӧ тайӧс автоматизируйтӧны занятиеяс вылын. Ворсігтыр челядь вӧчӧны уна быдсяма упражнение, медым колана шыяс артмис колана ногӧн висьтавны. Специалистъяс тӧдчӧдӧны: быд кага ас ӧдӧн сӧвмӧ. Та вӧсна быдӧн торъя ас кадӧн жӧ велалас висьтавны колана ногӧн шыяс. Ӧтияслы ковмӧ унджык кад, мӧдъяслӧн ӧдйӧджык ставыс артмӧ. Ворона. Ворона. Ещё что? Птица. Какая? Воробей. Воробей. И сэсся кор нин артмӧ сійӧ звук р-тӧ, ми уже автоматизируйтам кывъяс вылӧ да предложениеяс вылӧ. Пукалам, занимайтчам, ворсам. Тайӧ мед унджык кыв висьталасны звук р вылас. Кролик любит морковку. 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 Коймӧд, наверно, занятие нин уджалам. Кутіс артмыны, сылы зэв ёна кажитчӧ, сійӧ зэв мича пуктӧ, зэв старайтчӧ. Ёнджыка найӧс колӧ стимулируйтны, ошкыштны колӧ, кор и дзигӧдыштны, кор и кампет гашкӧ сетны, кор картинаяс сеталан, тоже зэв ёна кажитчӧ челядьлы. Нӧшта, медым кыв да вомдор гӧгӧр став яй сійӧс колана ногӧн уджалісны, зонпоснилы индӧны быдсяма массажъяс. Со Визинса садйын зонпоснилы став туша вылӧ куим-нёльысь вонас вӧчӧны массаж. Курсыс 10 процедура. В первую очередь таким детям позвоночник, да, приводим в норму, потому что есть вот с кривошеей, например, да, возьмём детей, у них же искривление идёт, да, то есть, и поэтому у них мышцы также развиваются. С одной стороны ослаблены, с другой перетянуты, да, вообще иногда как кость эта мышца бывает. Поэтому приводим в норму позвоночник, а потом уже мышцы, и всё вместе в комплексе. Здесь на больших пальцах, да, на кончиках, и вот на середине есть здесь точки, например, языка, да, рта, вот, то есть их тоже надо стимулировать обязательно. И также на ногах. И вот мы делаем тут им массаж, это тоже даёт очень хороший эффект. Учим родителей, да. Есть родители, которые очень так трепетно относятся к своим детям, всё это как бы делают, и тогда усиливается эффект. Специалистъяс тӧдчӧдӧны: туша вылӧ массаж кындзи колӧ пӧ и чужӧм колана визьяс кузя зыравны. Буретш татшӧм массаж нӧшта ӧдйӧна отсалас зонпоснилы венны-бырӧдны сёрнитӧмын мытшӧдъяс. Массаж лица мы делаем в разных ситуациях, да? Когда тонус мышцы, например, повышен, делаем массаж лица расслабляющих, или снижен, да? Тогда делаем тонизирующий, делаем точечный массаж, обычный классический, и сегментарный, и соединительно-тканный. Повышенный тонус — это когда мышцы, например, напряжены, да, и ребёнок даже иногда стискивает зубы, сквозь зубы говорит. А пониженный тонус — это наоборот, когда, например, вообще гипотонус наблюдается у детей, да, то есть они очень расслабленные мышцы, и поэтому иногда даже из-за этого не произносят они правильно звуки. А и то, и то плохо. То есть мы приводим в норму. Лыжи. Ведро. Котелок. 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 Нет. Котелок. Котелок. Пол. Помкаыс, мый вӧсна зонпосни оз бура шуавны шыяс, вель уна. Та вылӧ индас невролог. Но став тайӧ тырмытӧмтор да мытшӧд, тӧдчӧдӧны специалистъяс, колӧ бырӧдны системнӧя. Специалистъяс шуӧны: медым кага кокниа шуаліс шыяс да бура сёрнитіс, артикуляционнӧй гимнастика этша. Нӧшта колӧ на уна быдсяма гимнастика индыны вӧчны. ЛФК, тайӧ бурдӧдан гимнастика, Сійӧ став мыгӧрлысь чӧнӧръяс тшӧктӧ уджавны. Чуньясӧн гимнастика, пластилинысь лепитны, рисуйтчыны. Кодлӧнкӧ мышцаяс, кодлӧнкӧ импульсъясыд юрад озджык воӧны, сійӧ речевӧй зонаясыд оз уджалны. Тоже сійӧ зэв уна причина. Уберитам причинаястӧ. Первой медводдзаӧн ми контакт корсям челядьыдкӧд, да. Сэсся корсям причина, мыйла сылӧн оз артмы, кутшӧм сылӧн, ну, трудность. Сэсся сійӧ заводитам сы вылын уджалны. Кытӧнкӧ колӧ артикуляционнӧй гимнастика, кытчӧкӧ колӧ дыхательнӧй гимнастика, пальчиковӧй, а кытчӧкӧ и ставыс колӧ. Сэсся подключайтам массажистӧс, сійӧ вӧчӧ и чужӧм вылад миянлы массажтӧ, вот. Ме кыв вылад вӧча, даже кыв вылад вӧчӧны массаж. Мед ёнджык вӧлі. Овлӧ, потому что зэв небыд кывъяӧсь. Оз кай кылйыд вылӧсӧ. Конечно, ми виччысям результат. И таво вот март тӧлысьын миян вӧлі проектная деятельность, и ми босьтім первое место за проектно-исследовательскую деятельность, миян группа. Хоть и миян коррекционная группа шусьӧ, но район кузя босьтім первое место. Тайӧ тоже миян результат зэв ыджыд. Проект «Перчаточная игрушка Петрушка» йылысь, потому что темаыс вӧлі театр, и ми сы йылысь зэв уна аддзим материал, вӧчалім игрушкаяс, асьным ворсім и вот презентуйтім район вылӧ тайӧ уджсӧ. И миянӧс вылӧ донъялісны. Челядьыс ворсісны, челядьыс и презентуйтісны. И тоже родительясыд миян зэв радӧсь, мый татшӧм челядь миян бурӧсь. Нӧшта ӧтитор тӧдчӧдӧны специалистъяс. Унаӧн оз ёна тэрмасьны ветлыны логопед дорӧ. Да асьныс заводитӧны уджавны кагакӧд. Но сӧмын специалист вермас бура туявны да висьтавны, кыдзи да мый колӧ вӧчны, медым кага заводитіс колана ногӧн сёрнитны. А бать-мамлы, дерт, колӧ отсавны специалистъяслы да ас кагалы сюркнявны пель сайӧ садйын велӧдӧм. И сэки ӧтвылысь быд кагалӧн быть артмас тыр-бура велавны шуавны сьӧкыд шыяс. Да сылӧн гӧлӧс кутас мича юргыны да нимкодьмӧдны бать-мамӧс.